Mejuah-juah man banta kerina. Waktu kita masih kecil, sering orang tua kita membacakan dongeng pengantar tidur. Nah, di suku Karo juga ada loh dongeng, tapi suku Karo menyebutnya dengan turin-turin. Di video kali ini, kita akan membahas salah satu turin-turin yang sangat melegenda, yaitu turin-turin Sarudung Erdoah-doah. Nah, seperti apa ceritanya? Kita simak ya. I bas sada kuta i ture-ture Deleng Sinabung, lit me sada jabu si mbaru, si seh kal harmonisna. Kemerahen i tengah jabu sekalak diberu si meparas, bage pe perbulangen metunggung kal tempasna. Keluarga enda labo kalak mehaga, nggeluh bagi jelma si nterem si tengah kuta, ku juma, nuan-nuan janah ngasuhi rubia-rubia. Setahun kenca ipateki jabu si mbaru, ertambah-tambah me kemalemen ate erkiteken Dibata mere kesangapen man jabu si mbaru enda. Tubuh me sada anak dilaki si sehat si tergelar Sarudung. Wari tande warina, bulan ku bulanna, jabu enda pe la erlatih-latih ku juma guna mbelinken si Sarudung. Seh ka me enda paksana keluarga i tengah-tengah jabu enda pe ertambah keriahen ukur. Perban agi si Sarudung pe enggo tubuh ku doni, si tergelarken si Bintang. E maka keluarga i tengah-tengah jabu ertambah-tambah ka me kemalemen atena. E maka reh giah-giahna me nande ras bapa erdahin. Maun udan la tampil udan, las la tampil las igengkenna, gelah nehken sura-sura si bagi ukur. Tapi jelma ersura-sura ras berusaha kepe ngenca, sebab Dibata tetap si Mada Kuasa. Piga-piga bulan kenca si e, alu la isangka, sakit me nande i tengah-tengah jabu, tambah wari tambah kelekna. La tole serser guru enggo idilo, janah la tole tumbuk bulung-bulung i kerangen iputikken man jadi tambar. Enggo mbue bekas encari keri guna pertambar. Tapi Dibata tetap si ndungi padan. E maka nande Sarudung idilo Dibata ku inganna si rasa lalap. Nterem gia kade-kade, sendah tading me kepe. Gelap me doni si mbelang bagi keluarga kitik Sarudung. Terlebih bapa i tengah jabu, lanai kerisa ukurna. Menam-menam atena ikut berkat ndahi si nepana, ngikutken atena ngena, nande Sarudung. Bage gia ngidah anak si kitik denga, e me Sarudung ras agina, maka ipalai-palaina usur pegegeh ukurna. "Megegeh aku turang lako ngarak-ngarak anak kekelengenta e," nina usur bapa erjimpuh, dingen erjanji tupung naruhken bunga rampe ras lau meciho ku ingan pengadi-ngadin ndeharana. Wari lepas wari, bagem usur idalani Sarudung, agina ras bapana. Tuhu meriso dingen medungo bekas pendadingken nande i tengah-tengah jabu. Tapi kenca piga-piga bulan nande jabu lanai i rumah, erjabu ka me bapa Sarudung ras sekalak si nguda-nguda, si nijodohken bibina. Perban bibi Sarudung la tole kal kuahna atena nandangi keluarga enda. Perbahan enggo lawes nande i tengah jabu, mbiar ia, ntah lanai bo kari Sarudung ras agina terurus, terlebih Sarudung ras agina kitik denga. Enda me ia mula-mulana Sarudung ras agina nggeluh i bas penderitaan. Sebulan kenca perjabun si mbaru bapa Sarudung, nande nguda Sarudung enda pe labo tole hulina nandangi Sarudung ras agina si bintang. Tapi seh paksana, bapa i tengah jabu nadingken keluarga enda, perbahan keluarga i kuta seh kal menda serana, ras kai pe isuan labo pernah kena ergana. Terlebih, nande i tengah jabu labo bagi kemerahen si ndube jingkatna. E maka itadingken bapa Sarudung me keluarga enda merantau guna mencukupi kebutuhen keluarga enda. Ras seh me pepiga-piga bulanna la mulih-mulih, maun-maun seh ku tahunna, e maka tading me Sarudung ras agina ras nande ngudana. Megati me Sarudung kena rawa ras kena pekpek nande ngudana. Si ndube melias, metami, gundari salih jadi nande si kejam. Megati me Sarudung ras agina la iberena man. Segedang-gedang wari isuruh ku juma, si seharusna anak si paksa si e umurna i rumah main-main ras teman-temanna. Tapi Sarudung labo kal pernah inanamina si bage rupa. Segedang-gedang wari, Sarudung ras agina irawai ras iperlakoken bagi asuh-asuhen. Man pe maun-maun ibereken nande ngudana man sada ingan ras biang asuhenna. I bas sada wari paksa Sarudung ras agina i juma, seh menda enggo cigerna. Ngadi me Sarudung ras agina i sapo si ikelilingi batang kayu. Erbelas me agina, "O kaka, seh kal aku melehena," bage me nina. Ras tangis me Sarudung ras icikepna agina. Janah rukur ia, si atena erbahan segelah agina ulanai tangis. Janah ibualina me agina, itangerkenna nakan, tapi i bas kudin enda labo kepe beras itangger, tapi kapken batu itangger. Si e kerina ibahan segelah agina pe ngadi tangis ras ngadi denge-denge. Tetapi kai kepe si terjadi, batu si tangger ndube kepe la iarap berubah jadi gadung jolor si seh kal rimna. E maka erkemamangen me Sarudung perbahan si e kerina. Kepeken la isangka lit kepe imbo i datas batang kayu. Kepeken imbo enda ndube nari iperdiatekenna me kerna Sarudung ras agina. E maka mekuah me atena. Ia me erbanca batu enda berubah jadi gadung jolor. E maka terbelas me Sarudung. "Kam ndai si erban batu enda berubah jadi gadung jolor? Sentabi kal aku, mbue ningku ngataken bujur man bandu." E maka man me Sarudung ras agina, ras iceritaken Sarudung me kerna abat kegeluhenna ras agina kerna ernande nguda. Janahna mambur me iluhna, ras mindo Sarudung segelah ia ikut ras agina. E maka Sarudung ras agina ikut ras imbo ku datas batang kayu, ras seketika Sarudung berubah jadi imbo. Pas paksa si e enggo kepe terbegi ku bapa si Sarudung kerna perbahan ndeharana nandangi Sarudung ras agina. E maka minter ia mulih ku kuta, ras idapetina ise pe la lit i rumah. E maka pinter ka ia ku juma. Idapetina ise pe la lit i sapo. Idahna i batang kayu Sarudung ras agi enggo berubah jadi imbo. Ras tangis me bapa Sarudung janahna erkadi ola. Datas batang kayu enda me Sarudung erdauah-dauah, tangis, janah erdire iluhna nginget taktak kegeluhen nggeluh ernande nguda. Enda me ia nande bapa turang ras senina, kerna turin-turinna Sarudung erdoah-doah. Turin-turin enda mereken pedah man banta, mesui la ernande, kepe mesui ka ernande nguda. Turin-turin enda mempersingeti kita kerina, gelah kita ula bagi nande nguda Sarudung ras kelengi anak-anakta. Segelah seh kerina sura-surana, kita pe ikut malem ateta. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.